imal le chathair is mó agus is gnóthaí in éirinn. Tá córas mirúltach beatha le fáilear a gcósta. Sa bhliain 2015, animníodh Cuan Bhaile Átha Cliath ina bhithisféar de chuid UNESCO. Éagsúlacht na beatha a brontar an taiantas idirnáisiúnta sa. Tá an cuan ag pléasca leis an maith idir na duine agus an nádúir. Ach, is mó dúshláin atá roimh sé amach. Dar le locht an nádúir agus leis na hicólithe, tír na núntas sé an cuan agus caifear é a chosaint. Ach do bhiliún duine sa chathair, sé maith le féin. Sa treas seo, den fir inuocha gceantar speisialta sa, mar a bhfuil an nádúir agus an duine déanana ag maireachtaint le chéile, go síochánta a ruaibh agus go hachannach uair an eile. Sé seo Cuan Bhaile Átha Cliath.